Alhamdulillah ini baru selesai terapi pasien saya yang kelima. Ini keluarin apa mas? Namanya sinten mas? Mas Tio. Mas Tio. Dari mana mas? Dari Manuan, Surabaya Manuan. Surabaya Manuan. Keluarnya apa mas? Keluarnya mendengkur, ngorok kalau tidur. Apalagi napas agak kayak tersumbat. Tapi alhamdulillah setelah diterapi kok napas gak plong sekarang. Apalagi cuma itu aja mas? Ya. Sementara itu aja. Alhamdulillah ini tadi beliau dari Manuan, keluarnya itu mendengkur sangat keras. Lah karena nafasnya nggak plong. Ini tadi terapi di bagian nafas dan juga di di saluran pernafasan juga. Alhamdulillah sudah selesai. Ini beliau. Itu aja testimoni dari pasien saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.